Helo, croeso I Uned 11 o'r cwrs Sylfaen. Eirian dwi, a heddiw da ni'n mynd I edrych ar sut I ddeud I'll go yn y dyfodol, I will go. Iawn? O'r gorau. Felly, mae'n hawdd. Iawn? Da chi'n cofio yn yr uned diwetha, mi wnaethon ni mi nai, iawn? Wel, y tro yma, da ni'n mynd I ddeud mi ai. Felly, gollwng yr un a deud mi ai. Fel, da chi'n cofio, yn y gorffennol, mi nes I, gollwng yn un a deud mi es I, felly mi nai, mi ai. O'r gorau? Reit, felly, sut da ni'n defnyddio hwn? Wel, sut da chi'n deud I will go to work? Mi ai i'r gwaith. Sut da chi'n deud I will go to bed? Mi ai i'r gwely. Sut da chi'n deud I will go to the cafe? Mi ai i'r caffi, wrth gwrs. Sut da chi'n deud I'll go to the garage? Mi ai i'r garage. Mae gen I broblem efo'r car. Sut da chi'n deud I'll go to the restaurant? Mi ai i'r tŷ bwyta. A sut da chi'n deud I'll go to the pub? Mi ai i'r dafarn, felly mi ai. Hapus? Reit, da ni hefyd yn gallu deud mi ai I wneud rhywbeth o'r gorau. Sut da chi'n deud I'll go swimming? Mi ai I nofio. Iawn? Sut da chi'n deud I'll go shopping? Mi ai I siopa. Sut da chi'n deud I'll go running? Mi ai I redeg bore fori. Sut da chi'n deud I'll go skiing? Mi ai I sgïo. Ac yn ola, sut da chi'n deud I'll go to play golf? Mi ai I chwarae golf. Iawn? Felly, mae o'n hawdd o'r gorau. Felly, person nesaf, mi ai, mi eidi. Mi eidi, neu di eidi. Mi eidi. Wrth gwrs, da ni'n defnyddio hwn fwy fel cwestiwn. Iawn? Felly, eidi i'r dafarn heno? Eidi i'r dafarn heno? Iawn? Eidi. Lle eidi? Pryd eidi? Sut eidi? Iawn? Felly, dwi isio I chi ofyn cwestiwn I fi, lle eidi ar wyliau, iawn? Mi ai I Ffrainc. Iawn? Gofynnwch rwan, how? Sut eidi I Ffrainc? Mi ai yn y car ac ar y cwch. Iawn? Okay. Rwan gofynnwch when. Pryd eidi I Ffrainc? Mi ai mis Mai. Iawn? O'r gorau. A rwan gofynnwch efo pwy? Efo pwy eidi I Ffrainc? Mi ai efo'r teulu. Iawn? Hapus? Felly eidi. Mi ai, mi eidi. Rwan, fo a hi. Eith. Mi eith o. Mi eith hi. Wneith. Eith. Iawn? Mi eith o. Mi eith hi. Hapus? Iawn. Sut da chi'n deud he'll go to the bank? Mi eith o i'r banc. Sut da chi'n deud she'll go shopping? Mi eith hi I siopa. Sut da chi'n deud he'll go to class?
mi eith o i'r dosbarth. Felly mi eith o, mi a I, mi ei di, mi eith o, mi eith hi. Felly ni, mi awn ni. Dydwch chi? Mi awn ni. Mi awn ni i'r parti. A chi? Mi awn ni i'r Eisteddfod. Mi awn ni i'r gêm. Mi awn ni. Felly mi ai, mi ei di, mi eith o, mi eith hi, mi awn ni. Efo chi, da chi wedi clywed y gair yma o'r blaen. Ewch, mi ewch chi. Mi ewch chi. Felly newch, ewch. Mi ewch chi. Mi ewch chi. Triwch chi. Mi ewch chi. Da chi wedi clywed ewch. Go. Go. Pan da chi'n deud wrth rhywun bod rhaid iddyn nhw wneud rhywbeth. Okay? Ond i ddeud you will go, mi ewch chi. Cwestiwn. Ewch chi? Ewch chi i'r gêm dy Sadwrn? Ewch chi? Ewch chi? Neu mi ewch chi i'r gêm dy Sadwrn? Ewch chi ar wyliau yn yr haf? Triwch chi? Ewch chi ar wyliau? Ewch chi i'r Eisteddfod mis Awst? Triwch chi? Ewch chi i'r Eisteddfod? Ewch chi i'r Sadwrn siarad? Ewch chi i'r Sadwrn siarad. A'r un ola, mi a nhw. Mi a nhw. Felly mi na nhw, mi a nhw. They will go. Mi a nhw. Mi a nhw i'r dosbarth. Mi a nhw i'r gêm. Mi a nhw i siopa. Felly, da chi'n gwybod, i ofyn cwestiwn, da chi yn gollwng yr mi ac yn newid y llais. A nhw i'r gêm? Eith hi i'r cyngerdd ac ati? Un peth bach ar ôl sut da chi'n deud y negyddol. Wel, fel mi na I, na I ddim, da chi'n gollwng y mi a da chi yn deud ddim ar ôl yr I. A dim treigliad, os ydy o'n rhywbeth sy'n treiglo. Felly, mi a I i'r gêm negyddol, a I ddim i'r gêm. Triwch chi rwan. Mi ei di ar wyliau, ei di ddim ar wyliau. Mi eith o i'r dafarn, eith o ddim i'r dafarn. Mi eith hi i'r mosg. Eith hi ddim i'r mosg. Mi awn ni i'r parti. Awn ni ddim i'r parti. Mi ewch chi i'r dafarn eto. Ewch chi ddim i'r dafarn. A mi a nhw adre. A nhw ddim adre. A dyna ni. Mae'n hawdd. O'r gorau, dyna'r dyfodol cryno, short future o mynd, mi ai. Felly, mi nawn ni gario ymlaen eto, a mi nawn ni ymarfer, ond mi ai I gael cinio rwan, felly welai chi yn uned 12. Os da chi'n hoffi'r fideos yma, cofiwch, mae'r fideos I gyd ar sianel YouTube Dysgu Cymraeg. Hwyl am y tro!